Мен карындашым деле сүйлөсөм, турсам эркекче. Түрктөр жагабы? Жок. Жакпайбы түрктөр? Кандай? Түрк балдар кандай? Жакшы. Түрктөр жагабы? Түрктөр Ай балакай, билип жүргөнү унутпай, ата бабалардан калган тини бизди жорутпай, аргымагын жорготай, туяк токтобогон жай. Салам достор, бүгүнкү биздин видеобузда Билен менен каналында Мырзайым досум экөөбүз сиздерге жаңы бир эң сонун видео даярдадык. Бүгүнкү тема биздин биздин темабыз кыргыз кыздарынын башка улуттардагы балдарга көз караштары, алардын жүрүм турумдарына ой пикирлери кандай, ошол жөнүндө сурап өтмөкчүбүз. Анда эмесе биз менен болуңуздар жана Билен менен каналына жазылыңыздар. Кыргыз кыздардын башка улуттарга үйлөнүшүнө кандай карайсыз? Жакшы. Түрктөр жагабы? Рахмат. В данный момент многие девушки встречаются с другими нациями, когда вы смотрите. Нормально. Нормально, да. Нормально это, да? Почему бы нет? Я рождена двух наций. Я тоже, кстати, метиска. Мне все равно было бы либо. Почему бы нет? Многие встречаются с турками. Вам нравятся турки? Нет. Почему не нравится? Не знаю, нет. Не нравится, да? Спасибо большое. А сизге түрктөр жагабы? Кысы адам аттарын эми көрөм. Кыргыз кыздардын башка улуттар менен сүйлөшкөнүнө кандай карайсыз? Жакшы эле, нормально. Ну, наоборот, жакшы болуш керек башка улуттар менен сүйлөшкөндөчү. Алардын деген ойлорун билиши, маданиятын, культура үйрөнүшү. Эгерде Кыргызстанда деген бүт баары эле жакшы жашап турбай эле да. Ошон үчүн эгерде мүмкүнчүлүк болсо чет өлкөгө чыкса жакшы эле болот. Түрктөр жагабы? Түрктөр жакпайт. Сабасбы? Kahrediyor hayat beni, acıların çocuğuyum. Учурда кыргыз кыздардын башка улуттагылар менен сүйлөшкөнүнө кандай ойлоруңуздар бар? Мен деле, например, башка тегеле. Түрктөр менен жүрөт го кыздар ошо. Эмне турпашы? Жакпайбы түрктөр? Каршы эле мен кыргыздын жигиттери албай караса билбейм. Смотря ошо отношения карайт да болгончу. Патриот сезими караганда каршы элесиз да кыргыздар. Түрктөр жагабы? Азыркы учурда түрктөр менен кыздар жүрөт го ошого. Бизге эмнеси жок эле алардын? Кыргыз кыздар, кыргыз балдарына келсе. Түрктөр жагабы? Түрктөр жок. Жакпайт. Деле түрктөр жакпайт. Түрк кыздар да болсун, кыргыздар деле мындай таза болсо эле жакшы болмок да. А түрктөргө маани берген. Мошина. Нормально. Түрктөр жакшы кыздар мындай. Жакшы кыздар түрктөр. Балдар эле кыздар. Гел менен жетип. Болду 2 секунд. Азыркы учурда кыргыз кыздардын башка улуттар менен жүргөнүнө көз карашыңыздар кандай? Жаман. Туура эмес да кыргыздар турбай бар. Кыргыздар менен сүйлөшсө болот. Өз бактысы үчүн күрөш керек да бир адам үчүн. Түрктөр жагабы? Жок. Бул эркекче силер деле кандай карайсыздар мындай? Мен карындашым деле сүйлөсөм, турсам эркекче. Балдар кандай? Жакшы? Жагабы сага? Чын айт. Чын. Чын. Сенчи? Мады. Сулайман Султандыбы? Билесиңби? Билем. Хырымды да билем. Азаматсың. 7-чи канал. 7-чи эме. Ким? Ардабы? Ооба. Арда, Барселонада ойнойт. Ооба. Рахмат достор сизге, чоң. Кыргыз кыздар башка улуттарга турмуш куруп жатканына кандай карайсыз? Көз карашың кандай, оңго же терсби? Мында эмне болмок эле. А түрктөргө кандай карайсың? Нация катары, улут катары көз карашың? Өзүбүз түрк тилдерге киребиз. Жакшы эле карайм. Жакшы эле адамдар эми. Баары эле адам да эми, мусулманбыз да. Биз өзүбүз аракет кылып, мындай жакшы жашоого немесе биздин кыздар деле бөлөк жака турмушка чыкпайт деп ойлойм. Биз баарыбыз мусулманбыз, түрк калктарынанбыз. Эми ар бир адамда, ар бир улутта өзүнүн жаман адамдары, жакшы адамдары болот. Videoyu böyle bitirmeyi düşünüyordum ama vicdanım buna el vermedi. Kimse beni yanlış anlamasın. Benim bu zamana kadar yaptığım tüm işler Kırgızistan ve Türkiye arasındaki köprüyü güçlendirmek, köprüdeki o halatları, o bağları güçlendirmekti. Bazı yerlerden bana eleştiriler geliyor. Beni bir videoya bakarak
eleştiriyor insanlar. Sanki burada ben kötü şeyleri göstermeye çalışıyorum. Lütfen arkadaşlar beni bir videoya bakarak değerlendirmeyin. Benim kanalımdaki diğer videoları da izleyin. Diğer konuşmalarımı da izleyin. O zaman benim ne düşüncelere sahip olduğumu sizler çok iyi anlayacaksınız. Bundan hiç şüphem yok, inanın bana. Bugün de sokağa çıktık. Türkleri seviyor musunuz dedik. İlk başta sorduk ki Kırgız kızlarının başka milletlerle birlikte bir hayat kurmasına nasıl gözle bakıyorsunuz? Bu soruyu sorduk. Ardından Türk milletini seviyor musunuz dedik. Aldığımız yorumlar açıkçası üzüyor mu beni? Tabii ki üzüyor. Çok üzücü bir şey. Neden üzücü bir şey? Çünkü bizim çok büyük bir tarihimiz var. Dedem görse utanırdı gerçekten. Aynı şekilde Kırgız kardeşlerimin dedesi de görse bu yorumlardan utanacağını düşünüyorum. Çünkü biz bir obada birlikte kımız içtik. Düşmana karşı savaştık. Bir milletiz. Bunun hiçbir farkı yok. Kırgız ve Türk. Ben her zaman bana ne kadar eleştiri gelse de, ne kadar bana kötü konuşsalar da ben her zaman bunu savunmaya devam edeceğim. Haykırmaya devam edeceğim. Bu kardeşliği, bu kardeşlik mesajını haykırmaya devam edeceğim. Ama bunun yanında bizim de kulağımıza, yani Türkiye Türklerinin de kulağına küpe olsun diye bu videoları paylaşıyorum. Neden bu insanlar böyle düşünüyor? Bir kere olsun başımızı şöyle koyup düşündük mü? Neden bu insanlar sevmiyor bizi? Bunu hiç düşündünüz mü arkadaşlar? Biraz da hatayı karşı tarafta değil, kendimizde aramamız gerektiğini düşünüyorum. Ben Türklüğün, Türkiye'nin orada burada sağda solda terbiyesizce temsil edilmesinden dolayı bu insanların bu fikrine, kötü olumsuz fikrine katkı sağladığını düşünüyorum. Türklük çalışarak temsil edilir. Türklük üreterek temsil edilir. Türklük ekonomiyi, teknolojiyi elinde bulundurarak temsil edilir. Türklük bilimsel çalışmalarla, bir şeylerle temsil edilir. Sağda solda ona sarkı, buna sarkı, buna küfür edip, şuna şöyle deyip temsil edilmez. Demek istediğim, bu arkadaşlara kesinlikle kızıp da küfürlü yorumlar istemiyorum ben burada. Asla böyle bir şey kabul etmiyorum. Eleştirebilirsiniz, eleştirin ama hakaret etmeyin. İnanın bana, ben bunları o kameraya tutarken duydum. Soğuk duş aldım. Dışarıda yağmur yağıyordu. Bu da katkı sağladı bana, yağmurun yağması. Üzüldüm açıkçası ama her ne olursa olsun, karşıma kim çıkarsa çıksın, ben bu kardeşliğin var olduğunu düşünüyorum ve bu kardeşliği de güçlendirmek için elimden geleni ardına koymayacağım. Ne olursa olsun. Tabi gerçekleri de size göstereceğim. Gelip biri bana sataşıyor mu? Ben size bunları da göstereceğim. Ne yapayım arkadaşlar? Ben gerçekleri göstermekle mükellefim. Ben bu gerçekleri göstereyim ki size. Ona göre hareket edelim. Ona göre bilelim arkadaşlar. Ne oluyor? Kırgızistan'da neler bitiyor? Bizim kardeşlerimiz bizim hakkımızda neler düşünüyor? Olumsuz düşünüyorsa neden böyle düşünüyor? Bizde de birazcık bir şey var mı acaba? Ben bunu sizlere sormak istiyorum. Yorumlarda belirtin kardeşlerim bunları. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Tarih baraktan alıngan malumatın paydası, batırlardın arasından ülgü dolsun manasın. Men Kırgızdın balası, ot jalındap turgan karıştırdın göz karaşı. Kırgızmın desin kılıktarın buluş gerek erkekçe. Aytkan sözümü turup, jaşomuy zamı bolsa erkekçe. Bizdin jigitlerge jet gerek.